Kliendikeskse koolituse kvaliteedi tagamine. Kuna mõiste koolitus võib hõlmata tohutul hulgal erinevaid tähendusi kõigi jaoks, kes peavad ennast koolitajaks, on äärmiselt oluline kehtestada selge koolituskord, mis sobib meie eesmärgiga, nii oma vahendite õigustamiseks kui ka teatava kvaliteedistandardi saavutamiseks rakendame korralikku kvaliteedi tagamise süsteemi. Kvaliteedi tagamise all peame silmas standarditud ja toimivat protseduuri, mis tagab koolituse tõhususe ja muudab koolitusprotsessi kontrollitavaks. Raam. Eeldokumendid. Need on ametlikud isikuandmed, anamnestiline tõus, sobiv abipakkumine, koolituse elluviimine. Protsessidokumendid, ametlikud andmed, olulised vestlused, koolitatavad teemad, protsessi diagnostika ja järeldokumendid, koolituse formaalne tasukaalustamine, subjektide ja aspektide kokkuvõtte, protsessi ja mõju hindamine, järeltegevused. Pärast anamneesi on vastutava koolitaja otsustada, millised on järgmised sammud kliendi jaoks ja kas protsessi praeguses punktis on koolitaja õige inimene, kes kliendi vajadustele vastab. Võib juhtuda, et näiteks kõigepealt on kliendile abiks detost keskusesse suunamine, enne kui koolitaja saab alustada juhisteta sekkumisega. Koolituse alguses selgitab koolitaja kliendile oma metoodilist lähenemist, et ta saaks otsustada, kas soovitatud metoodika on antud konkreetses punktis sobiv. Võib-olla on kliendile kasulikum tasakaalustada teostatud sekkumised ja keskenduda kõigepealt kommunikatiivsele toele, enne kui klient on võimeline edasistest eesmärkidest aru saama. Pärast õige tugistrateegia ja konkreetse abipakkumisotsuse tegemist paneb klient koolitaja abiga paika oma individuaalsed eesmärgid. Ärge unustage oma klienti teavitada sellest, mida peate silmas kliendikeskset ja juhisteta lähenemist kasutades. Öelge talle, mida teete, mida ei tee ja miks te seda teete. Koolitaja peab märkmeid tegema ka iga koolitusseansi oluliste teemade kohta. Oluline on panna kirja kliendi käitumise, koolitaja sekkumise ning koolitaja ja kliendi vaheliste suhete struktuuri aspektid, samuti koolitusseansil sõlmitud kokkulepped. Muidugi peavad arutatud probleemid ja muudatused kliendi elus esinevate probleemide ja asjaolude osas leidma oma teega märkustesse. Pidage meeles, et need kohtumisse määratud märkused on rangelt konfidentsiaalsed, mis tähendab, et neid peavad jagama ainult koolitaja ja klient. Koolituse kvaliteedi tagamiseks kogu protsessi vältel on asjakohane kasutada standardiseeritud küsimustikke pärast iga koolitusseanssi. Seetõttu on vaja kasutada kahte tüüpi küsimustikke, ühe kliendi ja teist koolitaja jaoks. Samuti on võimalik hinnata kliendi eneseavastamist ning seda, kuivõrd koolitaja verbaalne käitumine järgib kliendikeskse lähenemise määratletud väärtusi. Võrrelduna sellega, kuidas tavaliselt pärast protsesse ja projekte hinnanguid antakse, järgneb kliendikesksele koolitusprotsessile selge dokumenteerimine. Dokumenteerida tuleb järgnev teave, koolituse olulised faktid, peamiste vestlusteemade ja koolitusprotsessi aspektide kokkuvõtte, koolituse mõju subjektiivne hindamine, soovitused järeltegevuseks. Seetõttu on soovitav kasutada standardiseeritud küsimustikku. Järgmises tabelis on esitatud järeldokumentide olulised struktuurilised aspektid. Kvaliteedi tagamise täiendav samm. Järelvalve. Kui me räägime järelvalvest psühhosotsiaalsetes töökeskkondades, siis tunnistame seda kvaliteedi tagamise põhimeetodina.
järelvaataja ja teised töörühmas osalejad vaatavad koolitaja kirjeldatud probleemi sobiva vahemaa tagant. Seoses kliendikeskse koolitusega toetab järelvaataja koolitaja isiklikku arengut. Kliendikeskse järelevalve kasutamisel professionaalses kontekstis aidatakse koolitajal paremini mõista teda ennast ja suhet kliendiga. Sel viisil suudab ta oma potentsiaali põhjal välja töötada alternatiivseid tegevusvõimalusi. Kui puutume kokku mõistega ametialane kontekst, on selge, et järelevalve alla kuuluvad ka korralduslikud ja struktuurilised aspektid. Et saada selget pilti, mida tähendab kliendikeskse koolitamise juhendamine, toome näite kliendi koha peal seisvast enesearvastamisest. Koolitaja peamine ülesanne on jõuda kliendi probleemi tuumani koos kliendiga ning inspireerida ja stimuleerida kliendi eneseavastamist koolistusseansil, kus järgitakse juhisteta suhtluse põhimõtteid. Eristamatust sisust ülevaate saamiseks on vaja eristada välist ja sisemist. Lisaks sisemist olulist ja ebaolulist sisu, et jõuda kliendi probleemi tuumani ja sõnastada stimuleerivaid vastuseid, et klient saaks edasi minna ja jõuda eneseavastamise kõikidele astmetele. Järelvaataja roll on positsiooni võtmine, mis võimaldab talle protsessi metatunnetust peegeldavas järelvaataja koolitaja vestluses. Kogu peegelduse vältel valgustab järelvaataja protsessi iga järgnevat sammu, et jõuda probleemi tuumani ja paralleelselt sellega kaasnevate kliendi eneseavastamise astmeteni. Selliste protsesside kajastamisega dekodeerib järelvaataja koolitaja tegevusi ja annab tagasisidet, kas koolitaja on liiga vara lõpetanud või ei leia oodatud simuleerivat vastust, mis julgustaks klienti ennast avastamast. Selles kontekstis on peamine küsimus järgmine. Kas koolitaja keskendus sisemisele sisule, mis on oluline tuumani jõudmiseks ja kliendi stimuleerimiseks tema eneseavastamisprotsessis? Kaudne protsessi peegeldamine. Koolitaja kaugenes varakult enne kui probleemi juurdeni jõudis. Koolitaja ei suutnud innustada ja stimuleerida kliendi eneseuurimist. Tänan vaatamast!